Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ тата режиссерӗ Наталья Сергеева. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗн, Наталья, пирӗн телекуравҫӑсем валли? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир юлашки вӑхӑтра, эпӗ ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра питӗ нумай чӑваш драматургӗсен пьесисене лартатӑп. Чӑваш театрне пуҫарса яраканӗ вӑл Петр пуҫарса яраканӗсенчен пӗри вӑл Петр Николаевич Осипов. Нумаях пулмасть унӑн пьесипе ҫӗнӗ спектакль лартнӑччӗ эпир. Ман ҫавӑн ятне пӗлес килет, эсир пӗлетӗр-и? Тата спектакль мӗн ятпа тухнӑ-ши? Петр Николаевич Осиповӑн хӑш пьесине кун ҫути кӑларчӗ пирӗн театр? Эп режиссер пултӑм ӗнтӗ. Ҫавӑн ятне хуравласан эсир декабрӗн 11-мӗшӗнче Эп лартнӑ ҫӗнӗ сӑнар калӑпланӑ, Жанна сӑнарӗнче хам вылятӑп, Вӑйлӑ хӗрарӑм спектакле курма йыхравлатӑп. Лайӑх парне тесе шутлатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме васкӑр. Пирӗн телефон номерӗ яланхиллех калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. Наталья, пӑхатӑп та сан ҫине, эсӗ мана яланах питӗ хӑюллӑ та харсӑр хӗрарӑм пек туйӑнатӑн. Вӑл ӗнтӗ хӗрача чухнех СССР халӑх артистне Вера Кузьминана ҫыру ҫырса яма хӑюлӑх ҫитернинчен кӑна унтан та курӑнать те-ха. Тата эс артистра нумай ӗҫленӗ хыҫҫӑн режиссер пулса тӑма харсӑрлӑх ҫитертӗн. Ҫак теветкеллӗ кӑмӑл сана пурнӑҫ ҫулне уҫса пыма аванах пулӑшнӑ пек туйӑнать мана. Ну, вот хӑюллӑ хӗрарӑм, вӑйлӑ хӗрарӑм теҫҫӗ, эп хама пӗрре те шалтан хӑюллӑ та вӑйлӑ пек туймастӑп. Ну, енчен те хӑюлӑх ҫитертӗм пулсан, вӑй илтӗм пулсассӑн, апла чӑнах та кӑштах пурах пулӗ. Мӗншӗн режиссурӑна куҫса кайнӑ? Вот халь шутлатӑп та, нумай интервьюсенче каланӑччӗ, вот ҫавӑн пек Валерий Яковлев ертсе ячӗ ҫав чирпе тесе. Халь шутлатӑп та, тата та маларах каймалла пулнӑ режиссурӑна. Ҫамрӑксене пӑхатӑп, хальхи вӑхӑтри ҫамрӑк режиссерсене итлетӗп, пӑхатӑп вӗсен ӗҫӗсене. Эх, пӗр тата тепӗр 10 ҫул маларах пуҫламалла пулнӑ ҫав режиссурӑпа ӗҫлеме тесе хам ҫине кӑштах ӳпкелетӗп те хама хам. Артиста вӗренме килнӗ чухне Остальский пулнӑ та-ха тӳресен хушшинче. Вӑл куҫлӑскер, тӳрех ҫивӗч куҫлӑскер асӑрхамар-и? Кунран режиссер пулать, унталла каймалла сан тесе каламан-и? Ҫук, вӑл мана ҫырса та хӑварнӑччӗ. Вӑл пире кашни валли сӑнӳкерчӗк парнеленӗччӗ студентсене ун чухне. Мана ҫын пек ҫырнӑччӗ. Эп яланах ӗненетӗп, эсӗ хӑҫан та пулин питӗ паллӑ артистка пулатӑн тесе. Анчах та чи пӗрремӗш кураканни вӑл манӑн атте. Режиссурӑра мӗнле те пулин ҫитӗнӳсем тӑвасса шанни, ӗненни вӑл манӑн атте. Эп хам артиста вӗренме каяп тесен вӑл тӳрех мана каларӗ. Мӗншӗн артиста? Мӗншӗн режиссера мар терӗ. Эп тӗлӗнсе кайрӑм. Атте тетӗп, эп манран пулмасть тетӗп. Ҫавӑнпа та ман атте вӑл. Анне те савӑнчӗ эс? Анне савӑнчӗ. Анне ярасшӑн пулмарӗ. Вӑл хӑрарӗ Мускавра 90-мӗш ҫулсенче вӗренме кайнӑ, кайма хӑрарӗ пулмалла. Анчах та атте ҫине тӑнипе вара ҫын пек вӗренме кайрӑм. Щепкин ячӗллӗ театр аслӑ училищинчен вӗренсе таврӑннӑ ӗнтӗ. Ҫапла вӗт? Телекуравҫӑсене ҫавна та пӗлтерсе хӑварар. Нумаях пулмасть Эсӗ куракансемпе пӗрле хӑвӑн ҫавра ҫулна, алӑ ҫулна паллӑ турӑн. Пирӗн ҫав пысӑк-пысӑк каҫран пӗр чӗптӗм, чӗптӗм самантне кӑтартса илме май пур. Телекуравҫӑсемпе пӑхса илер-и? Кӑшт кӑна. Тархасшӑн. Чӑваш халӑхӗн ывӑл-хӗрӗ хӑйӗн театрне пуҫарса ярса ӗмӗртен ӗмӗре унӑн кун-ҫулӗ чыслӑн аталантарса пырать. Ҫакнашкал сумлӑ та чыслӑ ывӑл-хӗрсенчен пӗри вӑл пирӗн юбиляр, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Наталья Алексеевна Сергеева. Сана Яковлев режиссер питӗ ҫӑмӑл ӗҫе кӗртсе янӑ тесе ан шутла режиссурӑна. Ан ӳпкеле. Артистӑн хулпуҫҫи ҫинче пӗр лав йывӑр ӗҫ тенӗ пулсассӑн режиссерӑн ҫӗрӗ вӑл. Ҫавсене туртса пыма артистсемпе пӗр чӗлхе тупса халӑха килентерекен, кӑмӑлне каякан ӑс-хакӑла, чуна. Хускатакан спектакльсем сана лартма вӑй-хал сунатпӑр пӗтӗм йышпа, театр йышӗпе малашне те. Вӑйлӑ хӗрарӑм пул. Ҫав вӑхӑтрах ачаш та ҫемҫе, ӑнӑҫуллӑ пултӑр пурнӑҫу малашне те. Пирӗн паян вӑл актриса, режиссер, юбиляр. Ҫавӑнпа чӑнах та пысӑк уяв, сӑлтавсем питӗ пысӑк. Чӑнах та виҫӗ грант ҫӗнсе илесси, пирӗн Наталья Сергеевна вӑл ҫак проект заявкӑсен вырӑслансассӑн те руководитель пулнӑ, ертӳҫи. Чӑнах та вӑл вӑл нумай ӗҫлени пирки эпир ҫӗнсе илтӗмӗр. Чӑнах та вӑл театр вара пысӑк спектакльсем лартрӑмӑр. Я оказалась в этом театре в качестве режиссера-постановщика, чему сама была весьма удивлена и работала с этим замечательным коллективом. Выпускали мы детский спектакль в прекрасном театре под руководством легендарного народного артиста Советского Союза Валерия Николаевича Яковлева. Это очень приятные воспоминания. Вот тогда я узнала, что такое чувашский темперамент актерский, что такое вот эти поколения, которые выучены одни в Питере, другие в Москве, что такое двуязычный артист. И я очень рада, что я все-таки рискнула и сегодня оказалась здесь. Кунта репертуар пӑхса ларатӑп та чуххӑм Ванька авланать, шуйттан чури, эп сӳннӗ чух эс ҫун, вӑйлӑ хӗрарӑм, тата та хури-сӑри, тата та пур-ха кунта. Аниса. Аниса, туллиех пирӗн Наталья Сергеева лартнӑ спектакльсем, репертуар тулса ларнӑ. Тӗлӗнмелле. Тата вӗсем тӗрлӗ жанрлӑ, ҫапла ведь? Ҫапла. Режиссер ӗҫӗ йӑлтах ярса илчӗ темелле сана. Эс юлашки вӑхӑтра рольсем те, мӗнле калас, артистсем каланӑ пек калӑпламастӑн курӑнать. Ҫук, халь калӑплама пуҫларӑм-ха. Мӗншӗн тесен малтанах вӑхӑт ҫукчӗ хам ҫине, хампа ӗҫлеме. Пӗрмаях спектакль, калӑплӑ спектакльсем пысӑклӑ, тем философиллӗ, фольклорлӑ спектакльсем хатӗрле-хатӗрле хам ҫинчен вӑхӑт ҫукчӗ шутлама. Халь вӗренсе ҫитрӗм пек туйӑнать кӑштах режиссурӑра. Ҫавӑнпа та юлашки ҫулсенче, юлашки ҫулта ытларах Шуйттан чуринче амӑшӗ сӑнарне калӑпларӑм. Халь ӗнтӗ хамӑн бенефиса ҫак юбилей каҫне халалласа ҫак вӑйлӑ хӗрарӑм Ярослава Пулинович хальхи вӑхӑтри драматург ҫырнӑ Ҫавӑнта питӗ пысӑк роль вылятӑп. Малалла та выляс кӑмӑл пур-ха ҫавӑн пек, халь ҫавӑн пек тапхӑр пуҫланса кайрӗ. Лартас та килет, хамӑн выляс та килет. Ху лартнинче ху вылятӑн. Ҫапла. Питӗ интереслӗ вӑл ҫапла вӗт хӑвӑншӑн та аталанма. Айккинчи куҫпа пӑхма та. Ҫапла. Ну, ӗнтӗ тепӗр актрисӑпа эпир Елизавета Хрисанфовӑпа выляпӑр пӗр-пӗрне. Улшӑнса. Мӗншӗн ҫапла улшӑнса. Мӗншӗн тесен кураймастӑн хӑвна айккинчен. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗрне юлташла сӗнӳсем паратпӑр. Тепӗр чухне артистсен сӗнӗвӗсем те питӗ паха вӗсем. Вӗсене итлемелле. Ҫавӑнпа та питӗ лайӑх ушкӑн ӗҫлерӗ ҫак вӑйлӑ хӗрарӑмра. Ҫавӑнпа та курса, пырса курма сӗнетӗп куракансене. Сӑмах май каласан, эпӗ икӗ ушкӑн вылянине те кайса курса ӗлкӗртӗм. Хальлӗхе вӑл икӗ хут тухрӗ, ҫапла вӗт? Куҫарӑвне, вӑйлӑ хӗрарӑм куҫарӑвне Марина Карягина тунӑ. Ӑна та каласа хӑвармалла. Артистсем мӗнле выляни питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Халь хӑвах каларӑн ӗнтӗ, ман куҫарма тиврӗ ӑна, театр мана пачӗ шанса. Мӗн калас килет? Хӑратрӗ малтанах. Мӗншӗн тесен вӑл пач чӑвашла мар. Хальхи пурнӑҫ. Кашни чӑваш ӗненекен, паянхи пурнӑҫра урамра та, кӳршӗ-аршӑра та пулма пултаракан тӗслӗх. Анчах та чӗлхи пирӗн сценӑна юрӑхсӑр тӳрех калам. Ыйтас килет. Тепрехинче ман хӑлхалӑхпа, наушникпе пӑхас килет-ха ӑна. Вырӑсла куракансемшӗн Пулиновичӑн чӗлхине сыхласа хӑварнӑ е пӑртак ҫемҫетнӗ пирӗн театра кураканне кура? Паллах, ҫемҫетнӗ, питӗ нумай кӗскетнӗ, Марина. Питӗ нумай кӗскетнӗ. Ну, вот халь, хальхи вӑхӑтра, вӑхӑтри драматургсем, шел пулин те, вырӑс драматургӗсем питӗ нумай усал сӑмахлӑ япаласем ҫырма юратаҫҫӗ. Мӗншӗн вӑл хальхи вӑхӑтри ҫав вӑхӑт таппи вӑл, мӗншӗн ҫавӑн пек усал сӑмахсене юратаҫ? Эпир, паллах, чӑваш сцени ҫинче нихӑҫан та ун пек килӗшӳсӗр сӑмахсене калаймастпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн культура та урӑхла, ҫавӑнпа та хамӑр куракансене усал сӑмахсене калама та вӗрентес килмест. Питӗ нумай кӗскетрӗмӗр, ҫемҫетрӗмӗр, лайӑхлатрӑмӑр. Ҫав намӑс сӑмахсене хӑварман, вырӑсла, вырӑсла оригиналта та. Ҫук, вырӑсла ҫук, кӗскетрӗмӗр, чипертерех турӑмӑр сӑмахсене. Наталья Алексеевна, пирӗн телефон шӑнкӑртатать, телеграфҫӑсемпе ҫыхӑнса илер-ха. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун, Марина, ырӑ кун, Наталья. Эп сирӗн ыйту ҫине хурав парасшӑн. Атьӑр. Хӑтланса пӑхӑр. Петр Николаевич Осиповӑн «Ылханлӑ йӑх» драмине «Сурхури сӑри» ятпа лартнӑ Чӑваш академи драма театрӗ. Маттур, питӗ тӗрӗс. Пьесин ятне те, спектаклӗн ятне те урӑхла пулсассӑн та тӗрӗс каларӗ. Эсир кам пулатӑр? Эпӗ Надежда Шупашкартан. Аха. Вара Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илмелле-и? Театра пыма пултаратӑр. Театр кассинче юриех Надежда валли декабрӗн 11-мӗшӗнче «Вӑйлӑ хӗрарӑм» спектакль валли сире валли йыхрав хучӗсем хатӗрлесе паратпӑр. Пырса курӑр. Аха, Надежда Леонидовна Осипова эпӗ. Ой, Осипова эсир. Питӗ лайӑх, пӗр хушаматлӑскер пирӗн Петр Осиповпа. Вара эсир ӑнлантӑр пуль тетпӗр, парнине Академи драма театрне пырса илмелле. Халь эпир телекуравҫӑсене ҫак ҫӗнтерӳҫе саламлатпӑр та ҫак «Вӑйлӑ хӗрарӑм» спектакльте хатӗрленӗ пӗр пӗчӗк сюжета куратпӑр пӗрле. Юрать-и? Спектакле вырӑс драматургӗ Ярослава Пулинович ҫырнӑ «Дальше будет новый день» пьеси тӑрӑх лартнӑ. Сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫ хальхи пурнӑҫа сӑнласа кӑтартать. Ҫынсене хумхантаракан ыйтусене ҫутатса парать. Сюжетра икӗ хӗрарӑм. Пӗри вӑл пуян та ӑнӑҫлӑ, ҫирӗп характерлӑ Жанна. Ҫак сӑнара режиссер хӑй вылять. Режиссурӑпа питӗ нумай ӗҫленӗ пирки ҫыхӑнтармаллаччӗ артист пултарулӑхне режиссурӑна. Ҫавӑнпа та хамнах лартма тиврӗ, хамах выляб ӗнтӗ пысӑк сӑнар. Мӗншӗн ҫакна? Мӗншӗн тесессӗн кураканпа уҫҫӑн калаҫас килчӗ. Хамӑн ырату ҫинчен, хамӑн ӗҫ ҫинчен. Ку сӑнара эп пӗччен ҫеҫ выляймастӑп, вылямастӑп та, мӗншӗн тесессӗн хӑвна айккинчен кураймастӑн. Ҫавӑнпа та манӑн тепӗр составра ҫак Жанна сӑнарӗнче Елизавета Геннадьевна Хрисанфова вылять. Паллах, ҫав Лизӑпа ҫав пек пӗр чӗлхе тупни питӗ пулӑшрӗ пулӗ. Пьесӑри тепӗр хӗрарӑм сӑнарӗ айван та ҫамрӑк студентка Катя. Жанна та, Катя та Андрея юратаҫҫӗ, унра телейне кураҫҫӗ. Хӑш хӗрне суйламалла-ши? Ҫак ыйту канӑҫ памасть ҫамрӑка. Ҫапах йышӑну тума тиветех. 19-та студентка. Урӑх эп сан ним те калаймастӑп. Тепӗр хут каҫару ыйтатӑп. 15 минут хушшинче куҫран ҫухал. Ҫак самантран Андрейӑн малашлӑх пирки шутламалла. Юратнӑ хӗрӗ ача кӗтет. Ӗҫсӗр тӑрса юлнӑран тара тытса пурӑнакан пӳлӗмшӗн тӳлеме укҫа ҫук. Йывӑрлӑхран мӗнле тухмалла? Андрей сӑнарне калӑпланӑ Александр Демидов роле тӳрех кӗме ҫӑмӑл пулманнине калать. Чи малтанах, чӑнах та, репетици пуҫлансанах вуланӑ вӑхӑтра, сӳтсе явнӑ вӑхӑтра питӗ йывӑр пек туйӑнчӗ мана. Кӑштах хӑра кӑларӑм та. Кайран вот хуллен-хуллен репетици вӑхӑтӗнче хӑш-пӗр япаласем пулса пынӑ май хӑвна ҫав сӑнар шутӗнче туя пуҫласан чӑнах та темле ҫӑмӑлрах пулса кайрӗ. Вара шутларӑм, ку мана та кайма пултарать ку сӑнар тесе, вара эп ӑна хуллен юрата пуҫларӑм вӑл сӑнара. Катьӑна вылянӑ Кристина Иванова театрта ҫулталӑка яхӑн ӗҫлет. Ку унӑн пӗрремӗш пысӑк роль. Катя вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ, хӑюллӑ хӗрача. Роля вылянӑ чух студент вӑхӑтсене аса илтӗм. Мӗнле эпир пурӑннӑ. Жанна алӑ усмасть, чунӗ ыратать пулин те чӑтать. Эп вӑйлӑ хӗрарӑм, тет вӑл хӑйӗн пирки. Ҫамрӑклах темӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарнӑ вӑл. Паян Жанна чаплӑ ҫуртра пурӑнать, лавкка тытать. Анчах та телейсӗр вӑл. Унӑн чи кирли ҫук – ҫемье, ача-пӑча. Пурнӑҫӗнче юратӑва туймасть вӑл. Ҫакӑ шӑпах ун чунне хытарнӑ та. Вӑйлӑ хӗрарӑм телейне тупӗ-и? Ҫакна спектакле курсан пӗлме пулать. Сӑмах май, ӑна сцена ҫине кӑларас тесе пысӑк ушкӑн тӑрӑшнӑ. Светлана Геннадьевна Зверева художник питӗ лайӑх ӗҫсем туса пачӗ, декораци енӗпе те, мӗне енӗпе те, костюмсем енӗпе те. Кунсӑр пуҫне музыкӑна Сергей Владимиров пирӗн патра ҫӗнӗ каччӑ ӗҫлет, ҫамрӑк каччӑ, питӗ пултаруллӑ каччӑ. Музыкине вӑл йӗркелерӗ. Ташшисене Зоя Александрова лартрӗ. Ну, ман хамӑн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫав ушкӑнпах ӗҫлеп-ха паян кун та. Спектакльте кулӑшла самантсем те пур. Ҫав вӑхӑтрах вӑл куракана шухӑша ярать. Вӑйлӑ хӗрарӑм кам вӑл, епле пурӑнать? Спектакль куракан кӑмӑлне каясса шанаҫҫӗ ӑна хатӗрлекенсем. Пӑхрӑмӑр ӗнтӗ ака телекураҫӑсем те кӑсӑкланса карӗҫ, пуль пырса кураҫҫех пуль ак. Кӑҫал ӗнтӗ вӑл декабрӗн 11-мӗшӗнче те пӗр хут пулать, каласа хӑварар, ҫапла вӗт. Ыйтас килет. Эс унта каларӑн интервьюра. Чуна уҫса калаҫас килчӗ хамӑн кураканпа терӗн. Эппин, ку спектакль хӑвӑн шупу ҫинчен мар пуль ӗнтӗ? Ну, хам шӑпа ҫинчен мар ӗнтӗ унта вӑл питӗ пуян хӗрарӑм, ҫав вӑхӑтрах питӗ телейсӗр хӗрарӑм, ачасемсӗр, упӑшкасӑр. Ман вӑл енӗпе мухтав Турра пурте пур. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн ӑшӗнчи ыратӑвӗ пур. Мӗн ыраттарать? Тем чухлӗ укҫа пулсассӑн та ҫавах ҫын вӑл яланах темскер туса ҫитереймен пек туйӑнать. Хӗрарӑмӑн пушшех те, ача ҫуратайман хӗрарӑмӑн, ман шутпа, чи вӑйлӑ трагеди. Ыт ҫавӑ пулчӗ ӗнтӗ вӑл ҫав хӗрарӑмсен шӑпине, хуйхине усалланса кайма пултараҫҫӗ. Ҫак ача ҫуккипе те, упӑшка ҫуккипе те, юратнӑ ҫын ҫуккипе те. Анчах та усалланса каяс мар тесен, карьера ҫинчен шутлас мар тесен, укҫа ҫинчен шутлас мар тесен, ҫын мӗнпе хӑйне тепӗр майлӑ пурнӑҫра кӑтартма пултарать. Мӗн тума пурӑнать ҫак ҫӗр ҫинче ҫын? Наталья, пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе кайиччен ҫак ыйтӑва парас килет. Паян пирӗн залсене, театр залӗсене урӑх куракан килсе пырать пек туйӑнать мана. Е эсир режиссерсем куракана хӑвӑр хатӗрлетри? Мӗнле спектакльсем лартмалла малашне тесе шутлатӑр? Вот ку питӗ лайӑх ыйту, Марина, тавах сире уншӑн. Вот халь питӗ патшалӑх кам шутласа кӑларнӑ-ши ӑна пӗлместӗп, питӗ ӑслӑ ҫын шутласа кӑларнӑ. Пушкин карттипе ачасене, шкул ачисене, студентсене пирӗн театра килме май туса панӑ. Ҫавӑнпа та халь пирӗн пата ҫамрӑк куракан тинех килме пуҫларӗ, ҫӳреме пуҫларӗ. Вӗсем театр тӗлне те пӗлмен, илтмен те интернета лара-лара. Ҫавӑнпа та халь эпир ҫак ҫамрӑк куракана, шел пулин те эпир ҫавна ӑна вӗт-ха вӗрентмелле, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хатӗрлемелле, пысӑк классиксене, чӑваш классикӗсене пӑхма вӗрентмелле. Ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ эпир юриех ҫак студентсем валли, шкул ачисем валли Пушкин карттипе ҫӳреме ҫав спектакльсене хатӗрлетпӗр. Шкул программинчи пур классиксен хайлавӗсене. Ҫапла, эп халь сӑмахран Пушкинпа хатӗрлесшӗн, халех каласа хӑварас килмест-ха. Тата Алексей Герасимов пирӗн тепӗр спектакль хатӗрлет Пушкин карттипе ҫӳреме ачасене меллӗ пултӑр тесе. Питӗ кӑмӑллӑ. Халь ӗнтӗ, хисеплӗ телекураҫӑсем, пӗчӗккӗн сывпуллашатпӑр сирӗнпе. Пирӗн умра паян вӑйлӑ хӗрарӑм пулчӗ. Ҫапла калама пуҫларӗҫ ун пирки. Вӑйлӑ ҫеҫ мар, телейлӗ тесе шутлатӑп. Телейӗ ун, ман шутпа, хӑй вӑхӑтӗнче Мускавран артиста вӗренсе таврӑнсассӑн Академи драма театрне Яковлев патне лекнинче те тесе шутлатӑп. Ҫапла. Йышӑнатӑн-и? Та, паллах, йышӑнатӑп. Вӑйлӑ хӗрарӑм та, телейлӗ хӗрарӑм та тенине те йышӑнатӑн-и? Ну, телейлӗ ҫам пек пуль-ха та. Тепӗр 50 ҫул Пирӗн куракана юрӑхлӑ, интереслӗрен те интереслӗрех ӗҫсем санӑн хатӗрлесе куракан патне ҫитермелле пултӑрччӗ. Ҫавӑн пек пултӑрччӗ. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Сывлӑхлӑ пулӑр эсир те. Тавах сире. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Сывӑ пулӑр. Тепре тӗл пуличчен.